Marikas na luminakop sa social media ang mga litratong ininin kalalakihan na may bitbit ng mga bote nin alak halis sa sarong naraot na convenience store sa Ateneo Avenue sa Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Kasudbang aga, Oktubre 23 kan mangyari ang insidente. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, nagaba ang glass wall kan naunang bita na tindahan sa kasagsagan kan pag-uran darakan Bagyong Christine na sinabayan pa manin pagbaha na sinamantalaman kan publiko. Sinamantala lang talaga ng pagkakataon na nagaba si itong convenience store. As in, may mga picture pa kaya na kumakalat na bako itong mga items na importante ang nawara. Kundi si iba, mga arak ang kinukuha duman sa tindahan. So po kita dyan mga kababayan na nakapag-picture, ang daradara kan si ibang looters, mga arak, bako man talaga siyang tubagang importante lalo kung pagkakan. Siguro maintindihan tapad ako paano kung talagang gutom. Alagad daw pa siguro sobrang gutom na kan tao. Sala mangiraray ang magkabon ng mga items na bako man nindang magsasadiri. Dugang pa ni Aguilion, may mga concerned citizen man na nagsaway sa mga nanlaog sa tindahan alagad dai na subuot pa ang mga inina pugulan. Pig-isipan man daakan kumpanya kung masaangat nin reklamo kontra sa mga nagdulagan sa indang produkto. Alagad posibleng maatubang ang mga kagibo sa kasong panhahabon. So ini po, dahil po siya excuse na sabihon dahil nga bukas lamang si tindahan, libre na magkuha. Dahil po siya excuse, actually mas magabat ang kaso nila. Asa ngunyan po mamayo pa pong estimate si amount as in si number of items na nawara. As in, mayo din po kita ang estimate kung pirang tao si naglaog dahil mayo man po talaga itong naka-witness na si pagbagsak yung kaning glass wall, kaning convenience store, data na po mamabilang kung pirang tao siniglaog. Sa ngunyan, padagos paan pinagigibong inventaryo kanaw ng bita na tindahan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.